Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Къибла лъалареб бакӀалда ижтигьад гьабиялъул баян. Гьаниб бущулареб нилъ? МугъчӀвай гьабизе масжидги гьечӀеб, гьеб бакӀалда гӀумру гьабурав жинда мугъчӀвай гьабизе масжид лъаржухъа, ай, Машгьид бугеб бакӀалда, къибла лъазе ккани, проблема анарха, машгьидалъ къвалан лъалаша киб къибла бугели. Гьединги гьечӀеб. Гьеб бакӀалда гӀумру гьабурав жинда мугъчӀвай гьабизе бегьулев, къиблаялъул рахъги лъалев божи бугев жинда гьикъизе цӀехезе гӀадилав чиги гьечӀеб. Уса кумекалъ вачинеха, кумек тӀалаб гьабизе. Кибегани къидар гьикъизе чиги гьечӀеб бакӀалде кканани, дуниялалъул рахъал рихьизарулеб компасги кодоб батичӀони, хӀежалъул нухда гӀемер кколеб гӀадин. Гьедин жинда лъалел гӀадамазул, жиндаго лъалел гӀадамазул хал гьабун, ижтигьадги гьабун, жиндаго ракӀчӀараб рахъалдехун вуссун как бала ва гьенив живго мекъи ккаралъи нахъехун лъачӀунани бецӀизеги тӀалъуларо. Чи вукӀин балха жиндаго БатӀа-бетӀер жолалъун лъида школада малъулаха, географиялда дубан малъулаха, доб рахъ лъазабулеха, юг, запад, лъазабулеб. Гьанже, лъалев чи ватани, индаго лъалеб къагӀидалда, жинда малъараб къагӀидалдаха, хӀуканго лъалев чи вукӀин кколхо. Лъалеб къагӀидалда какги бала, точно хадуб мекъи ккун лъачӀунани, бецӀизе кколаро. Ижтигьадалъе заман батичӀони, какил гӀуж борчӀулеб букӀун, яги ижтигьад гьабидал цониги рахъалдехун ракӀчӀечӀого хӀайранлъун хутӀани, гӀужил хӀурматалъе гӀоло бокьараб рахъалдехун вуссун какги бала ва хадуб бецӀила. ГӀужил хӀурматалъе гӀоло ният гьабизе кколаро, букӀин кколаро как бала, хадуб бецӀила. Къиблаялъул рахъ бихьизабулел гӀаламаталги лъаларел, ижтигьадалъе гьунарги гьечӀел гӀадамазе гьеб лъалесда нахърилълъун разе, гӀадамаз лъалесда нахърилълъун базе бегьула как. Ижтигьадалъе гьунар бугез кӀиго батӀияб рахъ бихьизабунани, цӀикӀкӀун гьелъул бичӀчӀи бугесда нахърилълъина. Ижтигьадалъул далилал лъалел ва гьебги бичӀчӀулел гӀадамал цоцазда нахърилълъине бегьуларо. Масала, дирги ижтигьад гьабизе кӀолеб буго, цогиясда кӀолеб ижтигьад гьабизе, кӀиясул разногласие кканиги, щивас жин-жиндир къайдал базе кколаха. Гьезул ижтигьадалъул хӀасил данде ккечӀунани, щивас жиндего ракӀчӀараб рахъалдехун вуссун как бала. Гьев кӀиявго чияс кӀиясулго батӀи-батӀияб рахъалдехун ракӀчӀанани, цоцазда хадуб как базеги бегьуларо. Щай, щивасда дун гьаниб хусин кколел абулеб буго, дица гъосус гьаниб хусин кколел абулеб буго. Цоцазда хадуб кин хетлъин гъо, цинги, кӀиясулго къибла батӀи-батӀияб рахъ кколеб буго. Цо бакӀалдаса нахъе инчӀониги, щибаб тӀаде бачӀараб паризаяб какалъе ижтигьад гьабила. Гьаб алда чӀун гурун мун, къари как бай заман щун буго, ижтигьадги гьабун бана. Бакъанил мех щвараб мех гъоб бакӀалда гунаниги ижтигьад гьабила. Ижтигьадги гьабун, цо рахъалдехун ракӀчӀарав чиясул ижтигьад хисанани ва хадуселъул гӀаламат цебеселдасан бергьарабги бугони, хадуселда гӀамал гьабила. Цебесеб ижтигьадалъул, далъун как бан бугони, гьеб цӀи гьабизеги кколаро. Ижтигьад хисизе бегьулъ, дур батӀияб цогидаб далил щун, цоги пикру бачӀун, дуца пикру хисан дур, гьал гьанихъун гуро, гьанихъун мукъунгилан. КӀиабизе бачӀараб пикруялда рекъон бала, кӀиабизе как, амма цебехсолда пикруялда рекъон бала как бецӀизе кколаро щай, абги ижтигьад буго, гъобги ижтигьад буха. Жеги ункъго как, ункъго батӀияб рахъалдехун бан батаниги, гьедин ижтигьад хисун, Гьедин бананха. Гьел киналго какал бегьаралъун рикӀкӀула ва нахъехун гьезул киназул битӀун ккарав, киназул мекъи ккаравали лъачӀого хутӀанани, гьел рецӀизеги тӀалъуларо. Как балаго, ижтигьад хисаниги, гьединго кӀиабилалда нахъвилълъун гьенивехун вуссина. Какил жаниг, кӀола гьаб мекъсаб гьанихун ккелин кканани, гьанихун вуссина, какил жаниги. Цинги, жегиги ункъабго ракагӀат, ункъабго рахъалдехун вуссун бананиги, щибаб ракагӀат, лъугӀанщинахъе цоги рахъалдехун, цинги гьесул ижтигьад хисун, гьеб как бегьула, бецӀиги тӀалъуларо. Цо ракагӀат гьанихун бана, кӀиаб ракагӀат гьанихун бана, лъабаб гьанихун бана, эдинги бегьула. Щай, асла точно лъалачӀелъулха, гъусул пикру хисулеб буха. Пикру хисулел абураб жо, гъусул тӀад ургъизе лъаларев, ракӀалда ккарчияс гьабураб жо гуроха, гьаб буго гъусул гӀаламатал лъалев чиясул буго гьадин жо кколеб. Имам ШафигӀил мазгьабалда какилъ къиблаялъул амру дагьаб къварид гьабун бугелъул, цинги, гьелъул мухӀканлъиги цӀунизе рекъараб буго. Мажгиталда жамагӀат как балаго мухъилъ къварилъидал чанги чи вихьула, каранда гъоркь кверал лъезе санагӀалъи гьабулайин керен къиблаялдасан буссинабун, гьедин бегьуларо ва как хвеялда хӀинкъи буго. Цо сагӀат бакӀ инчӀ махасо гьадин ун гьоркьо, гьадин чӀун цо чи. Гьаб керен бехун сун кколечӀха. Гьедин бегьулароха. Нилъер мазгьабалда, къвакӀизабулеб мана имам ШафигӀил мазгьабалда точно къиблаялда хунсун ин ккола. Имам Абу ХӀанифа мазгьабалда къиблаялъул рахъ бугониги гӀоло, масалан, гьеб рахъалда къибла бугеб мехалъха, гьанихун гьадин, доб общий доб рахъалде буссун гӀоло. Нилъер букӀин ккола точно къиблаялде буссун, КагӀбаялде буссунха. Гьелъинги нилъер цо гьеб хатӀа мазгьабалъул нух къваридаб буго, гьелъ кӀванагӀан битӀун, цинги точно къиблаялде буссине, КагӀбаялде буссине яхӀ бахъизе ккола нилъецаха. Как балаго къиблаялде буссиналъулъ бихьулаго тасамухӀлъи гьабулев чи вихьидал ва гьединго гурде къокъаб букӀун, рукугӀ-суждалде индал цӀинуласе гъоркьехун бакӀ мугъалъул бихьуледухъ бугони ва гьелда релълъараб щиб бугониги как хвараб жо диналъул вацасда бихьидал, гьелъул бичӀчӀи бугеб бусурман чиясда тӀадаб буго, берцинго хӀеренго гьев кантӀизавизе ва гьесда лъалареб бугони малъизе. Гьедин диналъул вац кантӀизави кӀудияб кири бугеб жо буго. Гьелдаго релълъун как кватӀулеб бугони, какги бачӀого кьижарав лъилъарав чи ворчӀизавизеги тӀалъула. Цинги нилъеда гӀемер бачӀуна суал хабар бихьанилда гъоб мугъ цебелъун бихьана, гъосда абизе ккола, абизе тӀадаб гъосда, дур как хванаха, как бецӀил абизе тӀадаб бу. Гъодин абунани, цинги питнаялде кколей, гъодин рокьуларо дур, мун дихара чи вукӀин лъанани, абичӀо букӀин ихтияр кьола шагьалъ, гъос абур жо дагӀбаялда чи вукӀин лъанани. Жиго, КантӀизавизе кколаха дур какичури хвана букӀинчӀоялъунани, кьижун вуго цо чи, гъос как бачӀин лъалев гӀужги ине бу, вахъине тӀадаб унтида. Бази цо гьоболатани, щулатани, цо чанги час нечон толого, валки квазе вахъинезе, гъодин жо бегьула. Бегьулароха, бегьуларо, гьедин жо, гьобол, цинги, гӀужил авалалде вахъинчӀониги, гӀужил ахиралде гӀагарлъа мехалъ вахъинезе ккеларищ, вахъинезе ккола. Гъоги, цинги как бачӀого вукӀин къваригӀун кьижун чи гурелъул, гъо сокан кьижун хутӀарав чи, гъо вахъинавунгутӀи ккола, как раз таки нечезе ккараб жо. Вахъинави гуро, нечезе ккараб, вахъинавунгутӀи ккола нечезе. Кьижарав чи ворчӀизавизе суннатлъулеб бакӀал. Цоги кьижарав чи ворчӀизавизе суннатлъула, тӀоцебесеб, как балел гӀадамазда цеве вугони, кӀиабилеб жамагӀаталъул тӀоцебесеб мухъилъ вугони, лъабабилеб масжидалъул михӀрабалда жанив вугони, Ункъабилеб вортиялда хӀинкъи бугеб борхалъуда кьижун вугони. Щуабилеб бащдаб черх бакъалда бащдаб гӀадукь бугони. Гьедин зарал бугеб жо гӀабатилаха. Анлъабилеб хъахӀлъи баккарасан бакъ баккун гьеб хочол къадаралъ борхизегӀан гьелда гьоркьов кьижун ватарав чи, хасго гӀалимчи вугони, гьеб заманалда, Анлъабилеб хъахӀлъи баккараласан бакъ баккун гьеб хочол къадаралъ борхизегӀан гьелда гьоркьов кьижун ватарав чи вахъинезе суннатаб буго. Хасго гӀалимчи вугони, гьеб заманалда гӀалимчи кьижараб мехалъ, ракьалъ нилъеда рагӀулареб гьаракь гьабулиланги буго. Анкьабилеб, гьединго ворчӀизавизе суннатлъула гӀадамаз бакъани как бараб гӀужаласан бакъ тӀехьизегӀан заманалда жанив кьижарав чи. Микьабилеб къаси боголил какги бачӀого кьижарав чи. ИчӀабилеб чехьатӀарай егун кьижарай чӀужугӀадан. Ну, нилъерго гӀадан ккелаха цинги уцахъа. АнцӀабилеб, кӀалагъоркье вегун кьижарав бихьинчи ва гьединго чӀужугӀадан. КӀалагъоркье реги Аллагьасе рихараб реги бугин абула. 11-абилеб, гьединго суннатлъула, живго ворчӀарасе кьижарав ворчӀизавизе сардилъ, кьижаралъусан рахъун балеб суннатаб тагьажудалъул как базе. Ос балев унаниха. 12-абилеб, кӀал кколеб бугони, ракьа кваназе, рахъинез суннатаб буго. 13-абил буго, хӀежалда ругезе ГӀарафалда чӀолеб къоялъ зикру-дугӀа гьабизе хирияб заманалъ кьижарав чи ворчӀизавизеги суннатаб буго. Гьеб лъугьана цинги нилъер как, цинги, къиблаялъул бицунеб фаслу лъугьана ханибха. Как ахӀиялъул ва къамат гьабиялъул фаслу. Как ахӀи ва къамат гьаби, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв МухӀаммад аварагасул уммат жинда хас гьавураб жалаласан ва паризаяб какалъул кӀвар бугеб суннатаздасанги ккола. Тир умматалъул хасаясас жо ккола шигӀарул ислам абулелъа исламалъул гӀаламат, бусурбаб рукӀиялъул гӀаламат буго, масала, рузманалда ин. Гьезда тӀаса гьединаб жо ккола как ахӀиги, къамат гьабиги. Паризаяб какалъе как ахӀи фарзу кифаят бугин абулелги руго гӀалимзаби. Гьеб фарзу кифаят бугин абулеб жоялъул магӀнаги ккола, росулъ яги шагьаралда кинабго агьлуялда рагӀулеб бугони, цо бакӀалда, гьечӀони бакӀ-бакӀалда, росул шагьаралъул кӀодолъи гьитӀинлъи бихьун, киназего рагӀуледухъ как ахӀун, исламияб шигӀар, ай гӀаламат бахъун чӀезаби, ай гӀаламат букӀинаби хобаха. Цояцаниги щибго паризаяб какалъе как ахӀулеб бугони, кинабго росдал агьлуялдасан хӀакъ борхула. Цонигияз ахӀулел гьечӀони кинабго гьеб росулъ чӀарал балугъал, гӀакъилал, бихьинал гӀадамал мунагьаллъулъги ккола ва тӀадаб жо тараллъулги рукӀуна. Живго цохӀо как балев чиясеги суннатаб буго как ахӀизеги къамат гьабизеги. Жинда цоги бакӀалда как ахӀулеб рагӀаниги, гьеб как ахӀараб бакӀалъул жамагӀаталъе унев гьечӀони. Дуба машгиталъ ахӀулеб рагӀаниги, дуве унчӀого рокъоб балевани как ахӀизеги къамат гьабизеги суннатаб буго. Паризаяб бецӀун балеб какалъеги суннатлъула как ахӀизе ва къамат гьабизе. РецӀцӀуял фариза какал гӀемерал ругони, тӀоцебесеб какги ахӀила, къаматги гьабила, хадуб хуралазе щибалъе къамат гьабила, как ахӀиларо. Цебесеб гӀузралъулъ букӀа, хадусеб гӀузралъулъ букӀа, данде бачун кӀиго как балеб мехалъ, цебеселъе какги ахӀила, къаматги гьабила, хадуселъе къамат гьабун тела. Гьабги буго нахъисеб гӀужалде бахъун данде рачунеб мехалъ, кӀиялдаго гьоркьоб суннатаб мувалат, ай, хадусеб как цебесалда хурхинабун гьоркьоб заман бачӀого бай цӀунулеб бугони. Гурони, ай, хадусеб как дагьаб заманги гьоркьоб биччан балеб бугонани, кӀиялъего какги ахӀила, къаматги гьабила. Ай, ахирисеб предложение бичӀчӀизабулеб. Мисалалъе, какал данде росулъ къагӀида буха, кӀиго батӀияб къагӀида. Бакъани, мисалалъе, цебе бахъулеб буха, бакъани как бахъула къадалде, боголил бакӀачӀудалде. Цебе бахъараб мехалъ, мувалатил абулеб гъолдаха, цоцазда цуйзабунха, сразу как бан бахъараго, цогидал жал машгъуллъичӀого, цинги къаматги гьабун, гьоркьоб цогидал жал чӀечӀо, заман инчӀечӀо, хехлъи гьабун, цебе бахъараб мехалъ, къаде как бан бахъараго, бакъани как базе ккола. Гьеб мехалъ щиб гьабулеб? Как ахӀула, как ахӀула, къаде как бала, бан бахъараго хехлъи гьабун къамат гьабула, бакъаниялъе гурищ цинха. Какги ахӀун, къаде какалъе къаматги гьабун, къаде как бала, къаде как салам кьураго тӀаде рахъун къаматги гьабун, бакъани какги бала. Гьединцинги цо как ахӀиги кӀиго къамат гьаби ккола гьелъул. Гьеб гужо гьабизе суннатаб буго бакӀачӀул как, масалалъе, боголилде бахъараб мехалъ, ялъун къаде как бакъалде бахъараб мехалъ, гьединго гьабизе суннатаб буго. Кин? Бана бакъан бакӀачӀул как, цин какги ахӀун, къаматги гьабун. ТӀаде рахъун гьабуна къаматги, бана боголил какги. Гьедин гьабизе суннатаб буго нахъе бахъараб мехалъ. Амма тӀадаб гьечӀо. Цебе бахъараб мехалъ тӀадаб буго, гьоркьоб щиб жо гьечӀого хехлъи гьабун базе тӀадаб буго. Гъоб данде босе лъугьине ккананиха. Нахъе бахъараб мехалъ гьедин тӀатӀалаго базе тӀадаб гьечӀо, гьоркьоб заман инабунаниги. Гьанже гъоб как ахӀи, цо как ахӀи бугониги гӀола, гъоб кӀиябго нахъе бахъараб мехалъ тӀатӀала базе суннатаб бугеб кинниги, суннатаб къагӀидалдаха тӀатӀала балеб бугони, цо какги ахӀула, кӀиго къаматги гьабула. Гуро, мувалат хвезабунани, ай сразуго бичӀчӀани нужеда бицун вижо. Цо какги, кӀиго как данде босараб мехалъха, кӀиго как данде босараб мехалъ, цо как ахӀиги, кӀиго къаматги гьабуниги гӀола, гъоб кӀиябго как тӀатӀала балеб бугонани. Гьоркьоб жо инчӀого сразуго балеб бугонани. Гьеб гьоркьоб жо инчӀого сразуго базе тӀадаб буго, цебехун, цо как цебехун бахъараб мехалъ. Боголил макьачӀуда бахъун букӀа, бакъани къадалда бахъун букӀа, цебехун бахъараб мехалъ, гьеб гьедин базе тӀадаб букӀуна. Къаде как бан бахъараго, сразу бакъани базе тӀадаб букӀуна. Гьанже цесияб как нахъехун бахъараб мехалъ, къадесеб как бакъанида бахъараб мехалъ, ялъуни макьачӀул как боголида бахъараб мехалъ, гьеб гьоркьоб заман инчӀого сразуго базе тӀадаб букӀунаро, суннатаб букӀуна. Гьанже тӀадаб къагӀидалда, ялъуни суннатаб къагӀидалда рекъон, тӀатӀалаго кӀиябго как балеб бугонани, цо какги ахӀила, кӀиго къаматги гьабила. Суннатаб къагӀидалда нахърилълъинчӀогон, цинги бакӀачӀ как бахъун буго боголиде, макьачӀ как бана, элда хадуб цинги сразу боголил как бачӀого цогидал ишалде вуссана, гьанже боголил как балеб бугонани, щиб жо гьабилеб? Какги ахӀила кӀиябизе, къаматги гьабила. Гьеб жо буго гьаб хисаб предложение бицун жо. Нет, вот, гьабула къагӀида, мисалатан, макьачӀ как базе боголил нахъ бахъун абула, боголил как гӀужда бугелъул, гъоб кин бахъунчӀелъул. Базе бетӀав кколаро. Суннатаб буго цебе базе, макьачӀ как базе, цебе букӀараб как цебе базе суннатаб буго. Бокьухъ базе балуцаха, бокьан боголил цебе базе бегьизеха, боголил цебеги бан, гьеб мехалъ бетӀав сразу макьачӀ как лацун хадуб базе кколаро, уже боголил как гӀужил кида баниги бегьула макьачӀ как. Кин бан? Гьедин базе суннатаб буго. Гьоркьоб заман бачӀого базе суннатаб буго. Цебе бахъанани тӀадаб буго ха, гьоркьоб заман бачӀого базе. Нахъе бахъун бугони суннатаб буго гьоркьоб заман бачӀого базе. Цебе, гӀуж цебе букӀараб цебе базе суннатаб буго. Тартибалда рекъон базе суннатаб буха. БукӀунар, нет, разница, боголил аскӀоха, бакӀалил аскӀоха. БукӀунар, бакӀачӀ нахъе бахъун абулаха, боголил нахъе бахъун мунани, боголил как щинжу аскӀор, гъоб кини бахъунчӀелъул, жинда гӀужда балел как, обычный ният абулахъулъи. Как ахӀулаго, рахъ-рахъалда рагӀулел духъ гьаракь борхизе суннатаб буго. ЖамагӀаталъе ахӀулесе ва жиго цохӀо как балесеги батӀалъи гьечӀого. Жинда жаниб жамагӀат как бараб машгидалда къватӀив рагӀуларедухъ ахӀила цо чияс балеб какалъе ва кӀиабизе балеб жамагӀаталъеги къватӀир росулъ ругел гӀадамал щакдаричӀого рукӀине. Мисалалъе, цин какги ахӀана, как банани, вушха? Гьанже рачӀана цин цо хӀалтӀилав чагӀи гӀолохъ рачӀана жани, кӀиабизе къватӀир как ахӀизе бегьулароха гӀадамазда. БичӀчӀи гӀадамал щакдарила къватӀир как ахӀараб мехалъ нахъеги цо бащадаса, щиб ккараб ккараб гӀадамазда. Гьединлъидал кӀиабизе балеб жамагӀаталъ, масала, къаде как кӀигоги лъабгунухъ баз белаш, батӀа чагӀи рачӀунин. Жеде-жеде гъуба жани ахӀилаха гъоз как. Буха. Гьеб гӀамлъараб уже буго гьебха, балагьа гӀанлъараб жо аз буго къамат гьавула, кӀвахӀаллъула как ахӀизе. Как ахӀизе заманги щун бащи сагӀат тӀаде унугуни, къватӀи ахӀизе кколищ гьеб как, или сагӀат унугуни? Ну, тӀуба ахӀичӀого тезегӀан кватӀун ахӀаниги, цинги, лъикӀ как ахӀи, гьоркьо инегӀанха. Гъоболъухъ балагьанчӀарав вукӀин бола всё равно, цинги, цоги жо вукӀин бола, ахӀун тан лъикӀ, ахӀун лъикӀ буго. Имам Бухарияс бицараб хӀадисалда буго, ГӀабдуррахӀманил вас ГӀабдуллагьица абунила жинда Абу СагӀид ал-Худрияс абунила, дида мун гӀи-боцӀиги гӀалахги бокьулев чи вихьула. ХӀадис буго гьанже аб. ГӀабдуллагь бин ГӀабдуррахӀман бицунеб буго, цинги, Абу СагӀид ал-Худрияс абулеб буго цоги асхӀабасха. Гьанже цоги, дида мун гӀи-боцӀиги гӀалахги бокьулев чи вихьула. Мун гӀалахалда вугеб мехалъ, как ахӀулаго дуца бажарараб куцалъ ракь борхун ахӀе. ХӀакълъунго как ахӀулев чиясул гьаракь рагӀуларо инсанасда, жиназда ва цоги бокьараб жоялда, гьелъ гьесие къиямасеб къоялъ гьелдалъун нугӀлъи гьабун гурого. Дида гьаб рагӀана хирияв аварагасдасанилан абулеб буго Абу СагӀид Худри абулев асхӀабас, цоги ГӀабдуррахӀман вас ГӀабдуллагь абулев чиясдаха. ГӀалайгьиссалам аварагасулги цоги, аварагасдаса бачӀаги буго гьедин хӀадис, цинги, муна, гӀияда, магӀарда вугеб мехалъ дуца как ахӀила гьаракь борхизабилан. ЧӀужугӀаданалъ фаризаяб какалъе къамат гьабила, как ахӀиларо. Руччабаца жамагӀат гьабун как балеб бугони, гьездасан цоялъ къаматги гьабун как бала. Руччабазе жамагӀат баялъе бугониги, чӀужугӀаданалъе гьаракь борхун как ахӀизе руччабазе жамагӀат баялъе бугониги, чӀужугӀаданалъе гьаракь борхун как ахӀизе хӀарамаб буго, гьелъие махӀрамияв гурев бихьинчи гьенив вугони. МахӀрамияв гурев бихьинчи гьенив вугони. Руччаби жалго гурони, чидар цониги бихьинчи гьечӀеб бакӀалда, гьезие жидедаго гурони рагӀуларедухъ цоялъ как ахӀани бегьунгутӀиги гьечӀо. Ай, хӀарамабги гьечӀо, карагьатабги гьечӀо. Жалго гурого бакӀалда ахӀизе бегьулебха, ну, цӀакъ дугьан рагӀулар хӀалдаха. Росулъ гӀемерал мажгитал ругони, аскӀо-аскӀо ругониги, щибаб мажгиталда как ахӀизе суннатлъула. Как ахӀи ккола жиндалъун гӀадамазда какил заман щвалъи лъазабулеб, гьеб жамагӀаталъул как базеги ахӀулеб хасал рагӀаби. Как ахӀиялъул рагӀаби 15 рагӀи буго. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь, ашгьаду анна МухӀаммадар расулуллагь, ашгьаду анна МухӀаммадар расулуллагь. ХӀайя гӀалас-салагь, хӀайя гӀалас-салагь, хӀайя гӀалал фалахӀ, хӀайя гӀалал фалахӀ. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, ла илагьа иллаллагь. КӀиябго шагьадаталъул магӀна, гьанже ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь, ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь абураб тӀехьалъул авалалда бицун ана. Гьелдасан бичӀчӀула ахирисеб калимаялъул магӀнаги, ла илагьа иллаллагьги дубаго буха. Аллагьу акбар абураб калимаялъул магӀнаги ккола, Аллагь кинабгӀаги жоялдасан кӀудияв вуго абураб. КӀудиявилан абураб жоха, киналниги рахъалъан Аллагь, Аллагьу ТагӀала жалла жалалугьу, сундасаниги тӀадегӀанав, киналниги жиндир хӀалкӀолъиялда гъоркь кинабниги жо бугев вугилан абураб магӀнаха. ХӀайя гӀалас-салагь, какде рачӀа абулеб жо буго. ХӀайя гӀалал фалахӀ, нужеего талихӀги, хвасарлъиги, кверщелги батулеб жоялда рачӀа абураб жо ккола. Кидаго как ахӀулаго суннатлъула таржигӀ гьабизе. Гьеб щиб таржигӀ? Гьебги ккола кӀиябго шагьадаталъул калима гьаракь биччан рагӀизабун абилалде цебе, абилалде цебе, гьеб кӀиябго гьединго кӀи-кӀи нухалъ гӀодов виччан жиндаго ва аскӀор ругел гӀадамазда рагӀуладухъ аби. Как ахӀулев чиясе бугеб жо буго гьанжебха. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, ла амру гурищха? Гьанже, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь, ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь, ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь, жиндиго абуна, гьанже гьагъаб жо рагӀун къватӀиб ахӀана. Гьеб жо абула таржихӀин абун, суннатаб буго гьеб гьабизе. КӀиябго шагьадаталъул калима цин балъго хадур рагӀизабун абиялъул хӀикматги буго кӀиго. ТӀоцебесеб, цин балъго абун, гьеб кӀиябго бищунго кӀвар кӀудияб калимаялъул пикру гьаби, хадуб рагӀизабун аби. Цин балъго абун жиндиго чияс пикру гьаби бугила гьелъул тӀоцебесеб магӀна. КӀиабилеб, гьелъул хӀикмат, гьеб кӀиябго калима исламалъул байбихьиялда балъго гурони абизе рес букӀичӀеб, гьанже бокьухъ гьаракь биччан абизе рес щвараб букӀин ракӀалда щвезе ва гьеб кӀудияб нигӀмат букӀинги лъазе. Гьединго цинги гьеб жо ракӀалда щвезе Аллагьас кьураб нигӀмат ракӀалда щвезе нилъеги цинги цин балъго букӀана как ахӀиги, как баги, рокъоб гьабизе гурони биччалароан ха нилъеги, цинги гьадин гьанже росабалъ киса-кибго шагьарал цӀун ахӀизе Аллагьас ихтияр кьеялъул шукру гьабунха. Рогьалил кӀиябго как ахӀиялда жаниб, цинги цӀикӀкӀинабизеги суннатлъула кӀиего нухалъ, «ХӀайя гӀалал фалахӀ» абун хадуб, «Ас-салату хайрун минан навм» абураб рагӀи. Рогьалил кӀиябго как ахӀиялда хадуб абураб буго, рогьалил какалъе хӀакъикъаталда суннатаб буго кӀиго нухалъ как ахӀизеха. Цо раракь, цо рогьун хадубха. Гьелъул магӀнаги ккола, как макьилдасан хирияб жо буго абураб. Ай, гьаниб дуниялда рогьалил макьу нафсалъе бищун бокьулеб, жинасан тӀокӀаб жого, лъикӀаб жого буго даян кколеб батаниги, нужеда лъай дила ТӀадегӀанав Аллагьасе балеб как бетӀер къиямасеб къоялъ нужее батулеб, гьелдалъун нужги кутакалда рохулеб, гьеб макьуясан гӀемерго лъикӀаб жо бугеблъи. Абун абураб магӀна ккола, «Ас-салату хайрун минан навм» абураб жоха. Кьижун вугел. Нилъее тӀаде ахӀулеб букӀунаха, букӀаниги ил нилъ даши кьижула гурищха? Исламалда тӀоцебе как ахӀизе байбихьараб куц. Маккаялда бусурбабазул как байги, Къуръан цӀалиги кинабго жо балъго букӀиналъ, рагьун жамагӀаталда как бай шаргӀалъ бихьизабураб букӀинчӀелъул, какде гӀадамал ахӀулеб ва ракӀарулеб жоялде хӀажалъи букӀинчӀо. Бакар бачӀараб къагӀида лъеб бицин хъуманжи, гӀадамалги исламги тӀибитӀараб, гӀадамазда какил гӀущун букӀинги лъазабизе ккараб мехалъ, цинги щиб жо гьабун лъикӀилан аварагас асхӀабзабаз дама батӀи-батӀи предложение букӀана, цинги гьедин бачӀараб лъеб бицун манжи гьеб жо. Маккаласан жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв авараг, хирияв авараг асхӀабзабигун Мадинаялде гочиндал, гьениб исламалъул тӀоцебесеб машгьидги бан, гьеб машгьидалда жамагӀат гьабун как базе, мугьажиралги Мадиналъул ансаралги ракӀаризе байбихьидал, хӀажалъи ккана, щибаб фаризаяб какалъул гӀуж щведал, гӀадамал машгьидалде данде гьаризе ва гьезда заман щваралъе лъазабизе щиб бугониги жо ургъизе. Гьеб буго, гьадин ккараб жоха как ахӀи буго. Мадиналда вачӀун хадуб шаргӀалъ бихьизабуралъун бужуха. Гьелъул рухе чӀварав жинда Аллагьас салат-салам лъеяв аварагас асхӀабзабиги данде ракӀарун мушавара гьабуна. Щиб жо дайин лъеца гьабун лъикӀ, гӀадамазда какил гӀуж щваралъе лъазейин абун, аварагас асхӀабзабазда дандбанаха. Гьеб масжидалда асхӀабзабаз батӀи-батӀиял пикраби загьир гьаруна. Цояз абуна, байрахъги гьабун, гьеб борхун гӀодобе биччан гьабизе бугилан. Цогидаз абуна, цӀа бакун гьелъул гӀаламат гьабизе бугилан. Лъабабилез абуна, накъус, ай къаликь абун, гьелъул гьакьица ракӀаризе лъикӀ букӀинарищ абун. Жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагги, кинабго гьенир рукӀарал асхӀабзабиги тӀаде рекъараб пикру бачӀана жинда Аллагь разилъаяв ГӀумар асхӀабасул. Гьабалаха, цинги ГӀумар асхӀабасул бачӀана щиб пикру? Гьес абуна, жамагӀаталъул какде рачӀа, цинги абун ахӀулеб инсанасул гьаракь рекъон гьечӀищин гьелъие абун. Ва гьеб хӀукмуялда разилъун киналго ракӀалъана. ГӀарабалъха жамагӀаталда рачӀа, ам ахӀулеб гьаракь, гьеб жо ахӀиго лъикӀаб бугила гьелъие, амун гьедин ракӀалъана. Гьелда хадуб ккола кӀудияб гӀаламат. Ва гьеб сордоялъ кьижидал чамалиго асхӀабасда цо макьу бихьула. Киназего бихьула цохӀого макьу. Гьал азан-икъаматалъул рагӀабаздалъун какде гӀадамал ракӀариялде кантӀизабулеб. Цинги асаб бицинеха, щиб бихьараб макьугиха. Цоги риваят, ай, бицен буго, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагас гьеб кьабулеб накъус гьабейилан амруги гьабун, ратӀалъанилан абураб. Цоги батулаха, ГӀумар асхӀабас ахӀараб, какде рачӀараб абурун, рачӀайин абун, ахӀун лъикӀин абураб пикруялда чӀанилан абунха. Цо-цояз абулего, аварагас гъоб кьабизе къали накъусин абулеб, гъоб кьабулеб гъозул къали, къали кьабизе бугин абураб пикруялда цинги гьелда ратӀалъанилаха. Абурги буго цоги риваятха. Заидил вас ГӀабдуллагьиясдасан бицун бачӀараб кьучӀаб хӀадисги буго, гьев ГӀабдуллагьица абунила гьадинаб хӀадис буго, цинги гьелъул хӀакъалъ бачӀараб. Гьес абулеб буго, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагас нижеда накъус хӀадур гьабе, гьебги кьабун гӀадамал какда ракӀаризе букӀинейин абун, ратӀалъараб сордоялъ, гьедин абуна гьаб хӀадисалъ гьедин бицунеб буха. Гьедин хӀадур ратӀалъараб сордоялъ, жив кьижидал жинда макьилъ вихьанила цо кӀудияв чи кодоб накъусги ккун сверулев, гьеб къали кодоб ккунха. Жинца гьесда абунила, гьеб накъус дие бичиларищин. Цинги гьес гьикъанила, щиб дуца гьелдалъун гьабизе бугеб жо абун. Жинцаги гьесие жаваб кьунила, гьебги кьабун, гьелъул гьаракьалалъун жамагӀаталъул какде гӀадамал ракӀаризе къваригӀун бугин. Гьеб, хурш асхӀабзабаз разияллагьу гӀангьум макьилъицин гъоб аварагасул амру тӀубазе бугеб гъоб жоха. Цинги гьев кӀудияв чияс жинда абунила, гьелдасанги гьелъие рекъараб жоялде тӀовитӀилищин жинца мун абун, дагьаги лъикӀаб малъилищин абунха. ТӀовитӀейин абунила жинца, ва гьес жинда малъанила гьел нилъеца церехун рицарал как ахӀиялъул машгьурал рагӀаби, гьа ункъо, гьаб как ахӀи малъун буго, гьадин гьабин. Цинги цо дагьабго нахъеги къан абунила какде вахъараб мехалъ, гьал рагӀабиги абин, ва жинца жинда малъанила къаматалъул рагӀабиги. Калимабиги. Цинги гьеб сордо рогьарабго, жив анила жинда Аллагьас салат-салам лъев хирияв аварагасухъе, ва гьесда бицанила жиндаго бихьараб макьу. Цинги жинда Аллагьасул салат-салам лъев хирияв аварагас абунила, гьеб бугин, иншааллагь, хӀакъаб макьу. Дуца Билалихъеги ун, Билал асхӀабасухъеги ун, разияллагьу гӀангьу, гьесда малъе дудаго макьилъ малъарал рагӀаби, ва гьесда абе гьел рагӀабаздалъун как ахӀе абун. Гьев дудасан гьаракь борхатав вугин. Билал асхӀабас как ахӀулел рагӀарав, гьанже малъулаха гъос Билал асхӀабасда, гъосинги какил гӀуж щванахъа ва гъодин ахӀула как, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар ланха. Билал асхӀабас как ахӀулел рагӀарав ГӀумар асхӀаб вачӀуна жинда Аллагьас салат-салам лъев хирияв аварагасухъе виххиялъ хадуб чурхъаги бехъерхъун, гьадал рагӀаби рихьанила жинда нолъ кьижидал макьилъ абун. Жинда Аллагьас салат-салам лъев хирияв аварагасги абунила гьесда, щибаб рецц Аллагьасе, дуда бихьараб макьуялдасан жиндихъе гьел рагӀаби малъарав вахӀю цеве кканилан. Цинги дин ккунилаха. Хадуб гьеб жо макьилъ бихьун батила гӀемер асхӀабзабаздаха. Гьединго гьеб цо дугьалъ гьелдаго релълъараб макьу бихьарал цогиялги ратана асхӀабзаби, 20-гӀан чияс бихьанилан цин буго цо суал хъванха. Исламалда тӀоцебе как ахӀарав чи жинда Аллагь разилъаяв Билал асхӀаб ккана. Жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул как ахӀулев чилъунги гьев вукӀана. Жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв авараг накъулъун хадуб, цонигиясе Билалица как ахӀичӀо. Шамалде щведал, цохӀо нухалъ ГӀумар асхӀабас гьаридал гурони, гьеб мехалъ гьениб букӀараб кинабго гӀалам угьиялда гӀоданиланги буго. ГӀумар асхӀабасул заманалъ Шамалде щвараб мехалъ, ГӀумар асхӀабас гьаридал ахӀанилан хъвалеб буго, дуе Мадиналде вачӀараб мехалъ, динги букӀана дида, дин мацӀиги бегьула, кин Аллагьас лъала, Билал асхӀабас дуе Мадиналде зиярат вачӀараб мехалъ дова ахӀизе тӀаманиланги гьадинги буго хъацабала. ЦохӀо нухалъ ахӀун буго гьебги, «Ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь» ан гуро, ва шамахъ гӀодиялъ, гъовги гӀодун. Жинца аварагасе гуро тӀуга будунлъи гьабуларил абун авлахъ вас. Гьебмехалъ, гъоб ахӀулев арзуги, «Ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь» абура, ашумахъ, гъоб авараг вукӀара заманги ракӀалъун, аварагги ракӀалъун, гъовги гӀодула, гъоб гъосул гьаракь рагӀарабго асхӀабзаби къватӀикӀан цӀунтӀуна рекъоса Билал асхӀабас, вообще ахӀичӀи как ахӀулеб мехалъ, къватӀикӀан цӀунтӀуна гӀадамал гӀемераб, къиса буго лъуха. Цинги авараг вукӀара заман ракӀалъун Мадинаго гӀоданила буго. ТӀоцебе жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасда цинги, салат лъеяв хирияв аварагасда гьеб как ахӀиялъул макьу бицарав ГӀабдуллагьица жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасул изнуялъун цо нухалъ как ахӀана. Гьев ГӀабдуллагь вуго жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв авараг ракъулъал Аллагьасда тӀокӀаб жинда, Аллагьасда тӀокӀаб жо жинда бихьичӀого букӀинеян. Жиндир канлъи босеян Аллагьасда гьарарав ва дугӀа къабуллъун гьеб бакӀалдаго бецлъарав асхӀаб вуго гьев, разияллагьу гӀангьу, гьагъав асхӀабха гъов как ахӀулел гӀарав. ТӀадегӀанав Аллагь разилъаги гьесда ва киналго асхӀабзабазда гьезул баракатгун шафагӀат щвезабеги Аллагьас нилъее киназего. Бихьулищха цинги, диналъул вацал, асхӀабзабазе аварагас вукӀараб хиралъи, цинги гъов вихьун хадув, ракьалъ ун хадув тӀога цогиясе как ахӀизе кӀванчӀоха Билалда. Инца аварагасе гьабураб будунлъи инца тӀога гьабуларин цо. Гьебги доб къоялъги, доб ахӀараб мехалъги ГӀумарица абунгицин гуреб, гъосул ГӀалил лъимас ХӀасан-ХӀусенца абураб мехалъ, гъоз аварагасул внукаца абураб мехалъ, кӀвечӀин гъосда отказ гьабизила буго. Цинги гьединго хьулъ асхӀабас, гьав асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, гъов ракьалъ ун хадув тӀого цоги чи вихьилел хӀалда беццабилан гьарун Аллагьас. ГьедигӀанги хириявха гъозе, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, авараг. Гьединго цоги асхӀабасул, цоги хӀадисалда батула, я Бичасул аварагила, жинди ургъел бугила, алжаналда жаниб ккананиги, мун жидеда аскӀов вукӀинаро гурищила, абулев гъосха. Алжаналде ккананигила, гъосда жу алжаналде ккаялъул жинди рохи гьечӀила, щай алжаналде ккараб мехалъги доба батӀи-батӀи макъам букӀунлъудалила, мун жидеда аскӀовищила гъов вукӀинил абун, УдигӀанги аварагасдехун гӀишкъу гъосул, алжаналде жанив жо ккананигицин. Алжаналде ккарас нахъе, цинги цо нилъер хӀаракаталде ккелаш алжаналде вачӀас нахъе щиб ккани щиб? Гъос ургъел абулев вуго, алжаналде жанив вачӀанигийила Бичасул авараг жив. Жинди гьечӀеб рахӀаталиха, жинди къварилъила мун вихьиларо гурищила жидеда, всё равно мун тӀадегӀанаб макъамалда вукӀиналищила жидеда абун абулев цинги. Къамат гьабиялъул баян. Къамат абулеб жоги ккола гӀараб мацӀалда икъамат абулеб рагӀиялъул и хӀарпги рехун къокъ гьабураб рагӀи. Гьелъул магӀнаги буго эхеде рахъизари абураб. ЖамагӀаталъе данде ракӀарал гӀадамал какде эхеде рахъизаризе абулел хасал машгьурал рагӀаби руго, гьелги руго 11 рагӀи. Гьеца къаматил авалха гъуш гӀаламат гъаб жо ккола икъаматха. ТӀаде рахъинаре. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь. Ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь. ХӀаййа гӀалас салагь, хӀаййа гӀалал фалахӀ. Къад къаматис салату, къад къаматис салагь. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Ла илагьа иллаллагь. Къад къаматис салагь абураб жоялъул магӀнаги ккола, хутӀараб магӀнаги дура цецанаха. Гьале гьаб как бахъун чӀолеб буго. Ай, базехъин бугун магӀна буголъул. Как ахӀун яги къамат гьабун, цояб гьабун тезе бокьани, къаматги гьабун бала. КӀиялъул цояб бокьани, къамат гьабун бала. Как ахӀиги, къамат гьабиги шаргӀалъ бихьизабураб буго, сордо къола жаниб балеб щвебго паризаяб какалъе. Назру гьабун тӀалъарабги, жаназаялъе базе тӀалъарабги ва гьединго суннатаб какалъеги как ахӀуларо, къаматги гьабуларо. ГӀидалъул как гӀадаб, таравихӀ гӀадаб, жинде жамагӀат гьабизе суннатлъулеб какалъе жамагӀат бахъизабиялъе «Ас-салата жамигӀа» абун абизе суннатаб буго. Гьесаб къамат къужула хӀала таравихӀ хӀала «Ас-салата жамигӀа». Ва букӀе цоги кӀиго ракагӀат баз адрахъал аб жо бугоцинха. Как ахӀиялъул къамат гьабиялъулги шурутӀал. Как ахӀиялъулги къамат гьабиялъулги шурутӀал щуго руго. ТӀоцебесеб, какил гӀуж щвей. Рогьалил какалъул хутӀизегӀан. Гьелъул цебесеб как ахӀизе сордо бащалъаралдасан бегьула. КӀиго как ахӀулеб бугонаниха, суннатаб буго кӀиго ахӀизе, гьеб тӀоцебесеб как жиги какил гӀуж щвелдеги ахӀулха. КӀиабилеб, кӀиялъего калимазул машгьураб тартиб чӀун, гьагъаб бицараб къагӀидал ахӀи. Аллагьу акбар цебе, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь хадув, аннаха. Лъабабилеб, калимаби гьоркьоб гӀемер заман биччачӀого хурхизабун аби. Ункъабилеб, гьоркьоб батӀияб халатаб калам ккунгутӀи. Щуабилеб, живго вугони, жиндаго рагӀиладухъ, жамагӀаталъе ахӀулеб бугони, жамагӀаталда бищун дагьабги цо чиясда рагӀиладухъ ахӀи. Как ахӀулев, цинги, ва къамат гьабулев чиясул шурутӀал лъабго руго. ТӀоцеве бусурманав вукӀин. КӀиабилеб, жинца жо батӀа бахъулев гӀумруялде вахарав чи вукӀин, ай, 7 соналде вахарав чи вукӀин. Ай, гьелдасан гьитӀинав вукӀунгутӀи. Лъабабилеб, бихьинав вукӀин, чӀужугӀаданалъ бихьиназе как ахӀизе бегьуларо. Имамас толев будунасул шурутӀал. ТӀоцебесеб бихьинав вукӀин. КӀиабилеб таклиф лъурав вукӀин, ай, балугъав гӀакъилав вукӀин, будунлъун гьабизеха, гьитӀинаб лъимер тезе бегьилищха. Цинги лъабабилев гӀадилав, ай, фасикъав гурев вукӀин. Ункъабилев аминияв, ай, хиянат гьечӀев чи вукӀин. Щуабилев каказул гӀужал лъалев вукӀин, ай, жиндаго лъалев яги малъизе чи вугев вукӀин. Беццаватазе болтха гъодин жунани, беццаг вукӀин бал будун, гӀуж щванилан гьанже ахӀизил абулев чи вукӀин ккола гъодин чияс аскӀоцинги гӀуж щварал лъазе ккола. Гьеб будунасул шурутӀалха. Жиго как ахӀиялъе шартӀал гьечӀо, батӀаго чи балугъ вукӀин, гьитӀинаб тамизалда вахарав, батӀа бахъизе лъалев 7 соналъ барал лъималаз ахӀараб как, каклъунги рикӀкӀуна, ода рекъон как базеги бегьула. Как ахӀиялъе ва къаматалъе суннатлъулел жал. ТӀоцебесеб, как ахӀулев ва къамат гьабулев чияс, чи какичуялда вукӀин, суннатаб буго гьеб, тӀадаб гьечӀо. КӀиабилеб гьаракь борхатав вукӀин. Лъабабилеб гьаракь берцинав вукӀин. Ункъабилеб борхатаб бакӀалда вахун ахӀи, щуабилеб как гӀодов виччан хӀинцго ахӀи, къамат хехаб куцалъ гьаби. Как ахӀулаго щибаб кӀиго Аллагьу акбар цо хӀухьелалъ цадахъ аби, анлъабилеб гьеб бугоха. КӀиялдаго гьоркьоб гьитӀинабго лъалхъиги гьаби. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар абун чӀана, гьанже кӀиго ана. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар абун. Гьелъул цогидал калимаби цо-цо хӀухьелалъ цо-цо абила. Гьаб кӀиго нух Аллагьу акбар, Аллагьу акбар гурони, цинги цо хӀухьелалъ кӀиго жо абуларо гьаб тӀамун. Къамат гьабулаго киналниги калимаби цо-цо хӀухьелалъ кӀи-кӀи цадахъ абизе хирияб буго. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь, ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь. ХӀаййа гӀалас-салат, хӀаййа гӀалал-фалахӀ. Гьадуб, «Къад къаматис салату, къад къаматис сала», гьадуб, «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, ла илагьа иллаллагь». Анкьабилеб. Как ахӀулаго таржихӀ гьаби, ай, рагӀун битӀиялда цебе кӀиябго шагьадат кӀикӀго нухалъ балъго битӀи. Микьабилеб, рогьалил как ахӀулаго тасвиб гьаби, ай, кӀиябго «ХӀайя гӀалал фалахӀалда» хадуб «Ас-салату хайрун минан навм», долда таржихӀин абула, гьалда тасвибин абула. ИчӀабилеб, цӀад балеб, яги гьури пулеб, яги накӀкӀ лъураб бецӀаб сордо бугони, как ахӀун лъугӀидал, гьал хадур рехсарал рагӀаби абизеги суннатлъула. «Ала саллу фи рихӀаликум». Гьелъул магӀнаги ккола, воре, нужего рокъо-рокъо рай какал. ГӀадамазда бичӀчӀизе, гьезул мацӀалъ абурабги лъикӀ букӀина гӀарабалъ абун хадуб. Ну, мисалалъе, гьаб нилъеда данцо абизе гӀаккурищ, илъи садингоги. Гьале, шагьарухъа доб, мисалалъе, жамагӀат, вархъан кинал гӀемерисел чагӀи, жамагӀатал каклъи рачӀунев вунани, гъоб сордо, мисалалъе, кутакалда гьури бахъараб хӀинкъи бугеб цинги цо гъодин сордо бунани, рокъобго бай какалин ахӀизе суннатаб буго. ШаргӀалъ ихтияр кьола цӀакъго цӀорон, цӀакъго цинги кутакаб хехаб балеб цӀад, кутакаб бахъараб гьури бугеб сордоялъ цинги рокъо-рокъоб как базе. АнцӀабилеб, цоги суннатлъула къиблаялдехун вуссун цо бакӀалда вахъун чӀун как ахӀизе ва къамат гьабизе. Минаралда тӀад вугони, росдал кӀодолъи гьитӀинлъиялда бараб букӀунин ва гьитӀинаб бугони, къиблаялдехун вуссун как ахӀилин, кӀудияб бугони ва минаралда сверун свералде хӀажат бугони, киналго росдал агьлуялда рагӀизе кканани, сверулаго ахӀилин абулелги руго. Амма гӀемерисел гӀалимзаби кин бугониги къиблаялдехун вуссун как ахӀизе суннатаб букӀиналда руго. Ва цо-цо букӀуна минаралда сверун, гьадин гьабураб бакӀ букӀуна ва сверун сверулаго ахӀизе гьедин абулел руго гӀалимзаби. 11-абилеб, как ахӀулес гӀинзул картӀине кӀев ишара-кирщалъул рагӀалал лъей, къамат гьабулаго гьеб суннатаб гьечӀо. Гьадин лъезе, гьадин лъун ахӀизе гъаб гьаракь лъунеха. 12-абилеб, кӀиего «ХӀайя гӀала ссала» абулаго керен къиблаялдехунги тун, гьумералдалъун цо нухалъ кваранаб рахъалдехун вуссин, гьединго кӀиего «ХӀайя гӀала фалахӀ» абулаго цо нухалъ квегӀаб рахъалдехун вуссин. Гьелго рагӀаби абулеб мехалъ цо-цо нухалъ кваранисаги квегӀисаги гьумералдалъун вуссине къамат гьабулеб мехалъги суннатаб буго. Жинцаго как базехъин вугев чияс как ахӀулаго доб рахъалда, гьаб рахъалда, гьебги рагӀун, гьесда цадахъ как базе вачӀунев гӀадав чи вугони, гьесги как ахӀулаго ва къамат гьабулаго квараниса ва квегӀиса гьумер буссинабила. Кинахъа гьанихъ ватаниги хадуб, гьехъ ватаниги, ва рагӀизе гӀачи вугониги, гьумер буссинабила. Гьедин вачӀунев чиго гьечӀеб бакӀалда вугони, добе гьаниб гьумер буссинабичӀого, къиблаялда вуссун тӀубазабила кӀиявго. 13-абилеб, масжидалъе кӀиго будун вукӀине ва рогьалил какалъе кӀиго нухалъ как ахӀизеги суннатлъула. Цояс рогьалилалда цебе как ахӀизе, цогидас рогьидал ахӀизе. Цебесеб как ахӀиялъе заман сордо бащалъалъ щола. ХъахӀлъи биччалалде цо сагӀат гӀанасеб заман хутӀидал ахӀизе хирияб буго. ЦоцӀул ахӀун толеб бугони, хъахӀлъи биччан хадуб ахӀизе хирияб буго. 14-абилеб, как ахӀулев чиясда ралагьизеги суннатлъула, гъосухъ балагьизеха. 15-абилеб, цоги суннатлъула как ахӀараб бакӀалдасан къамат гьабиялъе вахъун чӀолеб бакӀ хисизе. 16-абилеб, как ахӀиялдаги къамат гьабиялдаги гьоркьоб гӀадамал жамагӀаталде рачӀинегӀан дагьаб заманалъ лъалхъизе, бакӀачӀо какалъе хутӀизегӀан. 17-абилеб, как ахӀиялдаги къамат гьабиялдаги гӀенеккарав чиясе ва гьеб кӀиябго рагӀарав чиясе суннатлъула гьеб кӀиялъего жаваб гьабизе. Какичуралда вугесе ва гьечӀесе, черх хъублъарав чиясе, хӀайз-нифасалдеги чӀужугӀаданалъе батӀалъи гьечӀого. Как ахӀулесе ва къамат гьабулесе жаваб гьабиялъул магӀнаги ккола, гьез абурал рагӀаби щибалда хадуб нахъе бахъичӀого ва цебеги ккечӀого гьезда хадуб такрар гьаби. «ХӀайя гӀала ссалахӀ, хӀайя гӀалал фалахӀ» абураб кӀиябго рагӀи хутӀизегӀан. Гьеб кӀиялдаго хадуб «Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь» абун абила. Гьелъул магӀнаги ккола, гӀасилъиялдасан ва квешаб гӀамалалдасан вуссинги, тӀагӀаталъе къуватги Аллагьасул квербакъалдалъун гурони гьечӀо абураб. Ай гӀасилъи тейги, лъикӀлъи гьабиги, кӀиябго Аллагьасул квербакъалдалъун бугеб жо бугин абураб магӀна ккола, ла хӀавла, квешлъиялдасан вуссин гьечӀо, ай квешлъи тезе къуват гӀоларо, ва ла къуввата, лъикӀлъи гьабизеги бажат, тавфикъ, къуват гӀоларо, илла биллагьи, Аллагьасдалъун гуронани. Рогьалил как ахӀулаго будунас «Ас-салату хайрун минан навм» абураб мехалъ, илъул магӀна лъана ханлъида, рогьал макьидасан хирияб буго, лъикӀаб буго какин абураб магӀна буха. Гьел рагӀаби абураб мехалъ, жаваб гьабулес «Садакъта ва барирта» абун абила. Илъул магӀнаги буго, дуца битӀараб бицана ва дуца лъикӀаб жо гьабуна абун. Къамат гьабулес, «Къад къаматис салату» абидал кӀиябго нухалда, «Къад къаматис салату, къад къаматис», аларщинха. Хадуб жаваб гьабулес: «Акъамагьаллагьу ва адамагьа ва жагӀалани мин салихӀи агьлигьа», абун абила. Къамат гьабулеб мехалъха. Лъиман щиб? Аллагьас бахъун чӀезабеги гьеб как ва гьеб даимги гьабеги, дунги гьавеги гьелъул агьлуялъул лъикӀал гӀадамаздасан. Гьалда абизе, лъабизабизе, лъаларисес лъазабизе суннат букӀина: «Акъамагьаллагьу ва адамагьа ва жагӀалани мин салихӀи агьлигьа». ХӀажатханала вугев чияс ва хъубаб бакӀалда вугев чияс как ахӀиялъе ва къаматалъе жаваб гьабиларо. БацӀцӀадаб бакӀалде щведал, гьес ва какилъ вугес как лъугӀидал, цересеккун калимаби такрар гьарун, жаваб гьабила, гьоркьоб гӀемер заман ун батичӀони. Как ахӀ бахъаниги гъоб, гъоза абила гъолда хадуб. Жаваб кьезе асул гӀузру букӀана, хушхъ гьабизе рес букӀ асул гъважан букӀун. Гьезги ва жинда как ахӀелъул ахирисел рагӀаби гурони рагӀичӀесги, аваласан кинабго калимаби такрар гьарулаго ункъабго «ХӀайя гӀалас салах, хӀайя гӀалал фалахӀ»алъул калимабазда бакӀалда ункъо нухалъ «Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь» абила. Как ахӀиялъул ва къамат гьабиялъул рагӀаби ратӀа рахъуледухъ рагӀулеб гьечӀони, жаваб гьабиларин буго ТухӀфатул МухӀтажалда Ибну ХӀажарас хъвалеб. Ну, ахӀулеб, лъалеб, гъос ахӀулеб бичӀчӀулеб гьечӀо гъос гьаракь рагӀулеб, гьеб мехалъ жаваб гьабиларин хъвалеб Ибну ХӀажар абулев имамас. Амма гьесго ШархӀул Иршадалда, эбго имамасул цоги тӀехь буго ШархӀул Иршадилан. ШархӀул ГӀуббадалдаги ва цогидазги хъвалеб буго, хӀарфалги рагӀабиги ратӀа рахъун бичӀчӀулареб хӀалда рагӀулеб куцалъ ахӀулеб бугониги, жаваб гьабизе суннатаб бугилан. Как ахӀулес балъго абулеб кӀиябго шагьадаталъеги жаваб гьабила, цинги щибго гьеб рагӀичӀев чиясги. Вагь. Доб балъго абулеб мехалъго гъос абулеб букӀинлъани жаваб гьабулев гьасихъ. Авалалдасан бугониги, ахиралдасан бугониги, как ахӀиялъул яги къаматалъул цо чанго рагӀи рагӀун, цогидал рагӀичӀес, церессан ахиралда щвезегӀан киналго калимабазе жаваб гьабизе суннатлъула. Цо чанго батӀияб масжидалда цебе хадуб как ахӀулел рагӀарасе тӀоцебесалъе жаваб гьаби цӀакъго хирияб буго, хадусезеги гьабунани гьелъулги кири буго. Как ахӀиялъе жаваб гьаби кутакалда кӀвар кӀудияб хирияб жо буго гьеб. Кутакалда гӀемераб хӀадис гьабатулаеб жаваб кьеялъе хӀакъалъулъ. ТӀабаранияс Маймунатидасан бицараб хӀадис буго, Бичасул аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, бихьиназулги руччабазулги мухъазда гьоркьов вахъунги чӀун абунила: «Я гьал руччабазул жамагӀат! Нужеда гьав хӀабашияв, ай, Билал асхӀабасул как ахӀиги къаматги рагӀараб мехалъ, нужеца гьесда хадубго гьес абу-абураб рагӀи абе, нужее гьелъул хӀарп рикӀкӀун аза-аза даража буго». Цинги гьоркьосан вахъун жинда аларилъав ГӀумар асхӀабас абунила: «Гьеб руччабазе батани, бихьиназе щибха букӀунеб, Бичасул авараг?» абун. Жинда салат-салам лъеяв аварагас жаваб гьабуна: «Гьеб кӀигогӀанасеб буго», абун. «Я ГӀумар», абулев бихьиназе цинги гьаб как ахӀиялъе жаваб гьабун мехалъ. Имам ШагӀранияс абун буго, гьеб как ахӀиялъеги къаматалъеги жаваб гьаби нилъеда киназдаго гӀам гьабун тӀад лъураб къотӀи буго жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасул рахъалдасан. Амма гьеб къотӀиялъе бахиллъулел руго гӀемерал гӀадамал, хасго гӀилму тӀалаб гьабулел тӀалибзаби абун. ХӀакъикъаталда, ва кутакалда нилъеда гӀемер данчӀвалеб жо буго, цо жо бицун вукӀун цо чи гьаб. Мисал ккезабалъа битӀун как ахӀулеб мехалъ, байбихьула бицине бищун кутакалда кӀвар бугин ккараб жо. ЧӀезеги бокьун бугони, гӀакълалъе бугони, нафсалъ толаро, гъо бицу цадахъ бугони гагадулев. Гъолахъа бищун квеш ккараб жо. Имам ас-СуютӀиясги абун буго, как ахӀулеб мехалъ гагадулев чиясул ахир мекъи ккелда хӀинкъи бугилан, ай гьелъие жавабги гьабичӀого. Как ахӀиялъе жаваб гьабулаго тӀубараб хушугӀалда ва ракӀалъул хӀузуралда цинги гьабизе рекъараб беццараб буго. Как ахӀулеб рагӀараб мехалъ Къуръан цӀалулев яги гӀилмуялъул дарс цӀалулев чи, яги зикру вачин вугони, гьеб къотӀизеги гьабун, какалъе жаваб гьабила. ТӀаваф гьабулев вугони, тӀавафалъул азкаралги къотӀизарун, жаваб гьабулаго тӀаваф гьабила. 18-абилеб, как ахӀарасе ва къамат гьабурасе, гьединго гьеб кӀиябго рагӀарасе, гьеб кӀиялъулго щибаб лъугӀидал, цинги аварагасе салат-салам битӀизе ва гьелда хадуб гьаб машгьураб дугӀа гьабизеги суннатлъула. Как ахӀ бахъараб мехалъги салат битӀизе суннатаб буго, «Ассалату вассаламу гӀалайка, я сайиди, я Расулаллагь» битӀула, бокьани, валлагь, «Аллагьумма салли гӀала сайидина МухӀаммад» битӀизе бегьула, гьечӀо, суннатаб буго битӀизе. Гьелда хадуб гьабила дугӀа: «Аллагьумма рабба гьазигьи ддагӀвати ттамма ва салатил къаима, ати МухӀаммаданил василата вал фадила, ва даражатар рафигӀа, вабгӀасгьу макъаман махӀмудан аллази вагӀадтагь, варзукъна шафагӀатагьул гӀузма явмал къияма, иннака ла тухлифул мигӀад». МагӀна, я Аллагь, гьаб тӀубараб ахӀиялъулги ва гьаб балеб какалъулги БетӀергьан, тӀубараб ахӀи абулелъул мужо, как ахӀиха. Дуца МухӀаммад аварагасде кье василатги, хиралъи, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, ва тӀадегӀанаб даражаги кье. Дуца гьев, гьесие дуцаго къотӀи гьабураб беццараб макъамалдаги вахинаве. Дуца нижее къиямасеб къоялъ гьесул кӀудияб шафагӀатги ризкъилъун гьабе. ХӀакълъунго дуца къотӀиялъе хилиплъи гьабуларо, БетӀергьан, абун абураб магӀна буго гьелъулха. Гьанже дуца гьев, цинги, гьесие дуцаго къотӀи гьабураб беццараб макъамин абураб жо буго доб, шафагӀаталъул макъамин абураб жо, шафагӀат гьабизе лъун бугеб. Цинги жиндир умматалъе, хӀатта кинаниго махлукъалъего шафагӀат гьабизе Аллагьас, Аллагьас кьезе бугеб къотӀи буго Аллагьас гьабун, гьеб къотӀи кье тӀубазабе, БетӀергьан, амма Аллагьасда гьарулеб мехалъ дуца къотӀи хвезабуларев вугьлъила дуца МухӀаммадил макъамун махӀмуд, жив веццулев, киназго авалалсан Адамисан кӀвараб ахиралъ щван киналго гӀадамаз жив веццулев макъамин абун гьабулелъул магӀна цо-цо гӀалимзабацаха, цинги, гъосул шафагӀат щунха киназего. Цин шафагӀаталъул лъица цебеги бицунаха, цинги бицуна ишха шафагӀат ХӀисаб-суал байбихьиялъе бугоха, гьесул бищун кӀудияб шафагӀат. Аллагьас хӀисаб-суалги байбихьуларого, гӀетӀулъ цинги гӀакъуба къоялъ мехалъ, Аллагьас махлукъ цинги умматалха, аварагзабазухъе уна, гьез къабул гьавуларо, ахиралда нилъер Аллагьас аварагасухъе ун, гъос гӀаршалда гъоркье ун суждаги гьабун, Аллагьасдаги гьарун, гьеб мехалъ гьеб байбихьула хӀисаб-суал гьабизе. Гьеб буго нилъер Аллагьас аварагасул киназего бугеб шафагӀат, бусурманазеги, кафуразеги, цере аразеги, хадургезеги. Гьеле гьеб макъам кье гьесие абун магӀна буго гьелъул вецци бугеб. РакӀалде как ахӀун хадуб, гьаб дугӀа гьабизеги суннатлъула: «Аллагьумма гьаза икъбалу лайлик ва идбару нагьарик ва асвату дугӀатик, фагъфир ли». Гьеб гӀалайгьиссалам аварагас бачӀараб дугӀа буго суннатаб. «Аллагьумма гьаза икъбалу лайлик ва идбару нагьарик ва асвату дугӀатик, фагъфир ли». МагӀна: Я Аллагь, гьаб буго дур сордоялъул бачӀин ва дур къоялъул мугъ свериги. Ай, къо унев БетӀергьан сордо бачӀунеб буго. Ва дур диналде ахӀулезул гьаракь руго как ахӀиха. Дуца дир мунагьал чуре. РогӀаги как ахӀун хадубго гьаб дугӀа гьабизеги суннатлъула: «Аллагьумма гьаза икъбалу нагьарик ва идбару лайлик ва асвату дугӀатик фагъфир ли». Гъолъул гӀаксха. Аллагьумма, я, лъималашиб, я Аллагь, гьаб буго дур къоялъул бачӀин ва дур сордоялъул мугъ свери, ай ин. Дур дуниялде ахӀулезул гьаракьги буго, гьаракьалги руго. Дуца дир мунагьал чуре. Гьаб кӀиябго дугӀа лъазабун букӀин ккела нахъосеб дарсде. Каки чурулев чи буго суннат, гӀалайгьиссалам аварагас суннат буго, лъица чӀаго гьабизе. Суннат, цо-цо суннат букӀуна, хун унха, гьабулев чи хутӀичӀеб. Росулъго гьаб лъалев чи ватилан абизе бела, цинги цӀакъ гьанатунани, гьаб кӀиябго жо бакӀарас хадуги, рогьалис хадуги цӀализе, лъазабизе ккела кинав чиясха, кутакалда хирияб, аварагасдаса бачӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бачӀараб, маъсурияб, цинги дугӀа буго гьаб. Гъо кинаб лъугӀун хадуб цӀалла. Гъо цӀалул хадуб, гьанже, как ахӀ хадуб дугӀаги цӀалул хадуб цӀалла гьаб. Каки чурулев чиясул каки чуриги будунасул как ахӀиги цадахъ лъугӀанани, гьес цин каки чуралда хадуб битӀулеб кӀиябго шагьадат битӀила, гьелда хадуб как ахӀиялда хадуб гьабулеб дугӀа гьабила. Цинги гьабила каки чуралда хадуб гьабулеб дугӀа. Гьедин буго ФатхӀул МугӀиналда хъван Булкъиниясул каламалдасан босун. Кин гьабиланжи, каки чурулев чиясаги буха, гьабизе кколел дугӀаби гурищха цинги, шагьадат битӀиги буго, дугӀабиги буго, цинги цӀализе кколел инна анзална буго. Гъоб кин гьабилеб? Гьанже как ахӀунго бахъана, гьанже кин гьабилеб гъос? Цин ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь, вахӀдагьу ла шарика лагь, ва ашгьаду анна МухӀаммадан гӀабдугьу ва расулугьу абила. Цинги гъос какда хадуб гьабулеб дугӀа гьабила. Аллагьумма рабба гьазигьи дагӀвати тамма ва салатил къаима. Гъолда хадуб, гъоб дугӀал хадуб гьабила, Аллагьумма жагӀални минат таввабин ва жагӀални минат мутатӀагьирин, каки чурулъ хадуб гьабулеб дугӀа. 19-ин хъвалеб буго Булкъин авлия имамас. 19-ила, как ахӀиялдаги къаматалда гьоркьоб аятул курси, ай Аллагьу ла илагьа илла гьува цӀализе ва кӀиялдаги гьоркьоб дугӀа гьабулеб, дугӀа къабулаб букӀунеб бугелъул, гьениб дугӀа гьабизеги суннатлъула. ФатхӀул МугӀиналда буго, къаматалда цебе хирияв аварагасде салат-салам битӀизе суннат бугила. ШархӀул ВаситӀалъул имам Нававияс, ВаситӀалъулъ, ШархӀул ВаситӀил абу тӀехьалъулъха, имам ан-Нававияс абураб жоялдасан босун. Ибн Зиядицаги гьелда мучӀай гьабула бугила ва гьес абула бугила, как ахӀиялда цебе салат битӀилин абураб жо жинда бихьичӀин абун. Къаматалда цебе ва гьединго какахӀелда хадуб аварагасде салат битӀулев будунас гьеб салат битӀи къаматалъулги какахӀелъулги рагӀабасан бугилан кколелдухъ гьабичӀого, макъам хисизабун, яги гьаракь гӀодобегӀан гьабун, гьеб кӀиялъулго калимабасан салат битӀи батӀа бахъулелдухъ гьабизе рекъараб буго. Доб какахӀ бахъараб мехалъ, доб «Ассалату вассаламу гӀалайка, я сайиди Расулуллагьги», долъул продолжение гӀадин цинги гьабичӀогун, цо гьоркьоб заманги чӀун, цо дагь гьаракьги гьитӀин гьабун абила добха. КакахӀилал цебе жинда батичӀила хъвалеб бухъунха. Къамат гьабилал цебе бугоха, гьелъул бихьизаб буго. Батанчи какахӀелъул. Дарс нилъеца какахӀизе букӀин чӀезабилаха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.